Mirando e ubicacion di e refineria lo bo por imagina e efecto di corrosion riba e plantanan. Cada dia esaki ta afecta mas y mas e integridad di e refineria, den un situacion caminda ta dificil pa haya un operador. Un refineria di 225 mil bari pa dia, cu ta nifica un gasto anual di operacion di entre 5 pa 17 biyon florin, un operacion cu ta hopi capital intensivo y cu ta representa 10 pa 5 biaha e suma di nos presupuesto nacional. Den ausencia di un oferta interesante, e pregunta ta surgi si gobierno por tuma responsabilidad pa e refineria aki. Despues ku e refineria a para operashon na 2009, Valero a start e plantanan bèk na 2011, pero no a tarda muchu ku kambionan riba e merkado di krudo i e dinámika di refineria a hasi poko faktibel pa un ganashi representativo pa Valero. E refineria ta bolbe para operashon na 2012. Loke ta motivá diferente esfuerso pa buska un sosio stratégiko òf un operador petrolero den Petrobras, Ecopetrol, PDVSA, PetroChina, Pemex i otronan. No obstante esfuersonan avansá, e no a produsí nada konkreto. Esei ta pone nos dilanti di e senario konosí pa último añanan. Añas kaba e refineria ta hinká den un posishon, si mi ta korekto, bou di preshon di lokual nan ta yama nitrogen, stikstof, den un forma semi-mothballed, kaminda nan ta purba preservá e refineria mas mihó ku ta posibel. Nos tur sa tambe ku na momentu ku un refineria ta friu den e medio ambiente ku e ta, ta unu hopi agresivo, kaminda bo tin hopi sprui di di laman salu, pero tambe bo tin diferente forma ku bo por haña koreshon den e planta i un. E situashon aki ta afektá e integridat di e sistemanan den e refineria den un senario ku ta státiko. Ku ainda te dia di awe ni gobièrnu ni Valero por a haña un operador nobo pa kumpra e refineria i oper'el, un kompania ku tin akseso real na petroleo, pero tambe un kompania ku por karga ku e responsabilidat i manera nan ta bisa liabilitiesnan tambe aktivo i latente ku tin pa ku un operador di e refineria aki. No tabata tin te awor aki un kompania pa ku por a pasa e screening i yega den un negosiashon te na final. Valero tin obligashonnan kontraktual ku gobièrnu ku e mester kumpli kuné den situashon no operashonal. Un término di segun mi tres aña ku si e no a operá e refineria òf baha mas ku 40% di e trahadónan ku e lo mester ora bai kumpli bai over na desmantelá por ehèmpel e refineria i dun'é bèk den forma ku el a hañ'el na gobièrnu. E ta asina ku di parti di gobièrnu, gobièrnu su mes no por tuma e refineria i biba ku e konsekuenshanan ku esaki ta trese kuné, ku e lo mester ta esun responsabel pa bai desmantelá e refineria si yega un dia ku nunka mas por a haña un operador. No obstante un situashon indeseá, e ta un realidat ku nos mester konstatá. Asina mes, frakshon di Demokrasia Real, por ehèmpel, ta insistí ku tin operadornan pa refineria i ku kisas gobièrnu ta muchu lif ku Valero, ku no kier bende pa kiko ta. Te awor aki, lastimamente mi tin ku bisa, nos no a haña ningun hende ku a pasa realmente e evaluashon di por tum'é over i ta willing pa tum'é over i atrobe mi ta bisa ku tur eksigensia i rekisito ku esaki ta trese kuné. Un refineria no ta un un supermerkado chikitu ku bo ta operá pa algun mil florin òf algun miónes di florin. Awor tin ku prepará pa otro opshon ku atenshon pa duna propósito nobo n'e área di e refineria. Repurposing lo nifiká ta ponele den un otro kondishon ku no ta ban bisa pa operashon di un refineria mas, pero si ku bo por tin un otro tipo di industria einan òf industrianan einanan i tambe bo por hasi uso di e tereno di un forma òf otro pa ku interesnan nobo ku por krea un parti di un ekonomia nobo òf algun kasnan di bibienda enzovoorts. Dus tin un plan total ku gobièrnu ta trahando riba dje awor aki. Giovanni Muller, Noticia Buenochi. Minister de Meza a papia di reunionnan cu Valero pa defini responsabilidadnan mutuo den e idea di duna proposito nobo na e area di e refineria pariba di brug.